Assalamu alaikum. Añí Bormar Añárifara táki de, añár bafor nam Endad Husen, añár nam Cómcida. Añí ere Noiyanor fúzi aiccí, Notunor fúzi aiccí de, Aicá torot, Baluháli Aicá torot mare Dhebil táki, Anuar mazin andáror mazé. Andáror mazé táki óle añí ya Soilsúrate aiccí. Soilsúra baade añáre ítar Enatulla loi, Enatulla loi, Sinu loi, fuggá ítar añáre dóri felaiyé, ar usur fuain tuain hodún loiyóre. Dóri felaiyóre añáre bicí beijjoti goijjé, beijjoti gorí añátte thiañ 1,60,000 thiañ furo hoi giya goijjé, dabi goijjé, añí 45,000 thiañ, 60,000 thiañ de felaiyé, 60,000 thiañ de fela baade 45,000 thiañ hítara giya goijjé, undi haça goijjé, ar 15,000 thiañ Enatullaye fulisolla furo hoi thiañ híba loiyé, 15,000 thiañ. Loi baade añáre yala ar uggúa 1 lak thiañ diya foré de híba, e mace mare hámaka diya foré 1 lak thiañ. Añí honó maiyafua di de, yar 2 bosór age di de baade, ókkol 2 bosór age di baade, maiyafua sair fañs mac giristi goi de, ítara kene kene añí hoi no zani, ítara no banor baade maiyafua dai goi, maiyafua dai goi, añí to yar notun aiccí, añáre loi ítara bicí beijjoti goi, zai zolum gori, añáttu ya ibá gunar ibá loibálla, ítara giya gori diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ói na? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mui folana Baluhálir Ekurir Dil Mahamudor bou. Te mottún uggúa 12 bosór, uggúa beça bóiye mori giyé goi, uggúa fua accíl híba Malaysiat ziyalot. Ar uggúa fua asé, 16-17 bosór óiye. 17 bosór fua íbaré ki gorér, Enatulla hén maziye, mor bóinor loi hotá hoór, mor bóin loi engoré, mor bóin luka félar, mor bóin engori buli hoó hoó. Te baade more zai zulum gorér bicí, foóile maiddór bicí goijjé, maiddór gorí aró more ki ekkán fír di mazé sóori goijjíl, Allar waste ítara more fír di rakkíl de kurir mazé, edda buli mazé, e kurir mazé rakkíl de. Te rakí aró daktor Mahamudottú fetturan waste ki goijjé, mottú háñtzon háñtzon mela fua, háñtzon mela fua asé, tinnúa morotfua asé. Híinor ocánti sói no fari aró more ki goijjé, daktor hánar mazé rakkíl. Te rakí aró daktor Mahamudoré boka di aró Enatulla hén mazé Enatulla daktor Mahamudoré boka di aró more sóori gánot félai di. Ahái gánot félai di baade amottú ki more laatino ki gorér, cúru gorér, engela more ducóni gorér, mottú ehón bóle dhaka loi félaibo, mor gór seng gorí félar bóle, more ehón mor dók der, ikká gorér, ukká gorér, mottú bicí dhor lager, mui ar Allar waste mui tuáñrar hañsé mor bisargán domon, tuáñrattú more ki gora foribó, sói ibá Allaré saidde more sói ibá mor bisargán ekká tuáñrattú gorí diya foribó. Mottú ehón neta nái, mata nái, kiyé nái, mottú egana guccí nái, baf nái, bái boin nái, kiyé nái, mui ekala fuaingil loi aró háñtto maiyafua asé, uggúa duwá morotfua asé, loi aró mui ki fuaingil loi odi aró raikká, more odi tó no der, tifi tó no der, more fua bái tó no der, more tifi tó no der. Tuáñra, tuáñra ki goríba de goró, mui tuáñrattú at zur gorí massán, tuáñra mor bisargán ekká cúndor gorí Allar waste gorí do. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.